Max Trophy 2026 led Ningthoujam Hemanta Naobi Memorial First State Level Open Tennis Ball Cricket Tournament GASI SANAKHIBA SUBA League Match da AMTHO THANGA WICKET 9 da Flying Star bu MAITHIBA PIKHRE Match aduda AMTHO na toss ngamduna fielding khanki ahanba innings da Flying Star na apiba over 15 da wicket 7 out oiraga apunba run marfuga humdoi lauki Masigi Paukumoina second innings ta AMTHO THANGA na over 9.1 the wicket 2 out oiraga target run marfuga mari lauduna match adu mai paki AMTHO gi manina ball match taki ngasi nungthilda sanakhiba mari shuba league match ta HUCC mai pakre HUCC amadi AMTHO THANGA anina sanakhiba match ta AMTHO na toss ngamduna batting khanki amadi apiba over taramanga da wicket mapan out oiraga run chamaga kunhumdoi lauki adugi paukhum oina HUCC na over 12.5 the wicket mapan out oiraga run chamaga kuntaruk loba ngamduna match mai paki match aduda HUCC gi Sanjit na match of the match taki hayang ayuki match oina Sayon Kanchipur amadi Street Gang Moizing anina sanagani aduga evening match oina Superstar amadi Sayon sanagani